Mbola tsara olo jiaby an-tragno iny ty raha ndeko korangy tsy dia matetitetiky fataoko ndraiky fa mais bon izy io raha mandalo amin'ny fiainana ke tsy maintsy atao. Misy tsaiky viavy zay à l'âge de 3 ans na olona baba hely iny tsy nisy. Tsy haiko asa fa vitanareo raha zay mila kely gnao. Za raha koa aby mivolagna aminareo fa surtout zeny tovavy misy zanaka andeha anambady dinidinie olo andeha ataonareo vady. Avô mandray zanakanareo ka viavy déjà zanakanareo na lela aza ambelambelanareo amin'olo zanakanareo fa olo zio ty fa biby. Anao mihevitra tanahy zanako jirany anao mandeha zanakanao olo ngandro io rotia. Nde babany check fo misy ko baban'olo biby. Babany inty mamany check mandeha miasa igny babany dek zanany ny feo vitany magnolagna zanakanany. Mintsika vadivadinareo boka tsy hely boka check feky ndera nde volango tieko. Ndera nde volango tieko. Ndera nde volango tieko. Zio ty anareo za matoko holo ndadadan'olo na beben'olo na tonton'olo aza tokisina olo. Surtout zio ty marbaka enareo surtout fiainantsika Madagascar. Antegna mbola hely fa nazy check. Mety à l'âge de 19 ans no fa nazy check. Vadiagna tsy naharitry poko mandeha fiainanao nazy vadiagna antany hafa. Agna anao magnoro ny fiainanao boka. Donc tsy maintsy lehilahy hafa nde hitarimy zanakanao io. Mba dinidinia tsara drako aby. Olo koa fa mivolagna fa zanakanao areva mas misara drako aby. Misara dianareo ataova au moins anareo tompiny fo mikolokolo zanakanareo fa olo zio ty fa biby. Oui, olo zio ty biby. Na olo hainao, olo voisinao mbatiko mavita magnolagna zanakanao mamono zanakanao. Olo zio ty biby. Aza misy atokisana kabarony kasika treka aza atokisana olo fekiny. Point. Io aza atokisana olo. Anao igny fa olo io tsy haiko edy amitsika Madagascar fa tsy haiko edy tsy haiko. Mbola tsara sako fa tsy haiko karakora atao fiainana ty. Anao mba mikofokofoko hely nahita vadiagna aloha iaraka andeha hitarimy zanaka zanakanao zanakatsika eto raha agnatin'ny jerindreo raha hafa. Anao mihodigna ambadika ro misova irabeny zanakanao. Olo ngandro tsy haiko igny ataondreo raha tsy mety atao. Drako aby. Anareo surtout lehilahy anareo ka fa enareo zanakany vadiagnanareo tsy miady aminareo misaraha. Miala. Zegny tsy magnino mivolagna izy. Anao tiako tsy vita fiainanatsika fôtony anao fa misy zanaka dianao ataova point. Ty anao midoko io zanakan'olo igny tsy tianao io mandray agnano raha sababo amin'ny zanak'olo igny sitry mivolagna ny marina. Anao tiako fa za tsy mavita hitarimy zanakanao. Dianao ataova. Dianao ataova. Surtout anareo misy zanaka viavy. Oui possible. Matety baka kay. Inty za misy zanaka viavy izy koa misy zanaka viavy. Possible anareo redek vadinao io fa nisy zanaka viavy hafa. Anao magnano draninao agny mandeha vacances mandeha mamangiry mamanao ambany vola zanakanao viavy tavela io haolany. Io zanany tsy haolany. Zanakanao nazonao tamin'olo tambadiky tany igny haolany. Io izy magnano tsy mety atao mitsaiky io anao mpody igny fa nefa. Agnino anao. Avo mandray misy viavy sana tsy haiko edy karakory fivolagnana izy. Zanakanao mivolagna aminao mamy raha nataony papa hely zato anao mbola midefendre vadinao fo. Mba tandrignesa raha volagny zanakanao. Mbola tsara. Tandrignesa raha volagny zanakanao. Raha zany à quel moment Zana hita check viavy zay atao volagno check à l'âge de 3 ans. Maman check viavy ty miasa hanigny. Donc izy mandeha miasa hanigny, baba hely mitarimy check io agnatin'ny tragno. Maman check ty kofa loso mandeha miasa izy magnababo amin'ny check zanaka ny vadiny igny agnatin'ny tragno. Magnababo olo amin'ny quartier mandeha anareo amin'ny quartier kofa mitatry karika raha mandeha amin'ny police volagna amin'olo jiaby. Anareo miandro. Mbola tsara sakoma. Volagna amin'olo jiaby comme ça olo jiaby mahay fa lehilahy io tsy mandrary. Jusqu'à ta check tu boka tu tsy nisy baka ia manao olo 40 ans check furton mangolagna check 3 ans quel moment hengny check 3 ans adigny zegny à quel moment tsy nisy mandray check iny ndesina amin'ny police indesiny ta l'hôpital avy ta l'hôpital check fa tsy nisy agnino antegna agnino olo zio ty fa aza tokisana na vadinao il est gentil nanana olo zio ty aza tokisana olo zio ty fa sababo olo zio ty fa laginy olo zio ty fa laginy hay za de toute façon kabarony check zanakanareo surtout viavy aza tokisana amin'olo ro deraka raha hoanihoanindreo boka ambadika agny ro lehilahy io tsy haintegna ino raha agnatin'ny jerindreo imagine nandeha ny boka tany ina endreo tsy haiko ino raha nohaniny boka tany no dan-tragno io zanakanao fotriaka io
anao igny tsy io agnano besoin nany tsy isolo agnanovany besoin nany io amy zanakanaro agny mandray eritseritsy nany anao mipody boka agny zanakanao voahologna bika io agnino ategna dako aby agnino zio ty fa tsy isolo tokony mety atokisana agnino ndelanako aminareo zegny nde olanda fa ty fo baban'olo mangolagna zanakandro za zio ty misy zanaka za mangolagna zanako aretigny boka ia izy io mandray fa navamitsika agny sa legy ty ho anareo misy zanaka za koa ny kabarony ndraiky ndere mandrenareo aza tokisana fekiny raha fa ataony n'olo sababo aby zegny nde dadilanao babanao ande vacances niany papa tanà zanako ty zanakanao mipetraka amy dadilana ka mbola mavita mologna zafy fiainagna zo ty fa sababo vas-y fiainagna zo fa sababo zo ty fa aza tokisana na babanao na mamanao na zokonao na inonao aza tokisana izo mandray matetiky fiainagnantsika Madagasikara agnatsika igny nandray vahiny boka ambany volo tsy hainao boka iagny anareo mandray vahiny igny ampandrenareo miaraka amy zanakanareo agny vahiny adako tragnonareo koa fa hely vahininareo aza mangala vahiny point c'est tout tragnonareo koa fa hely aza mangala vahiny zopka drako aby ty mba haiko tragnonaka ty be zanako mamy chambre ananao de izy mifotroka ofo anareo amy chambre anareo mbadika agny na anareo mandeha mandramy tany tsy haiko fa zegny raha mbola fiaigna za mbola ta Madagasikara tamy misy fiaigna karaha zegny vahininao boka tsy hainao mbany volantrakoa be agny avy agnatin'ny tragno io tsy hay etana ampandregna anareo chambre Madagasikara ry tsy 5 chambre tragno Madagasikara ry 2 chambre tany fandriany babanao deky mamanao salon io ambadiky ny salon ry misy fandriagnanao hely zay mandray vahina boka ambany vola ry anareo drabindry zana koa chambre araiky zanakanao blanco na lela na viavy aza pandriagna fo mana zanakanao tsy haiko alenao mandry miaraka aminareo agny vahinareo mandry amy sisina ry fotony io raha mbo sababo fo olo izy io ty tsy atokisana anao zanakanao pandrianao miaraka amy vahinareo soit disant havanareo maletry boka tambany volo tany aholognandreo io zanakanao zo koa mety aholonandreo direct karaha io hoe tsokotsokorindreo inty fivadiagna ny tsy haiko io na filahigna ny tsy haiko io tsokotsokorindreo anareo mifamba raha ndraigny tsy haiko tsy masaky vola nde raha volagny tsy haiko fo boka tsy heny raha vahintsika igny any tsokoriendra benaka zio ty fa tsisy olo atokisana tsisy tsy haiko edy anareo mbola matokoto zio ty fa tsisy olo atokisa na havanao na babanao na dadinao aza atokisa point c'est tout avo mandray tsy haiko zio ty drako aby tsy haiko amitsika agny faniova raha tsy haiko zio ty koa fa tsy surveillance anareo fa tokony mandindiniky ino sababon'olo ataony deja nde tsy haiko mandeha l'école fo fa tsy hay ino sababondreo atao à l'école agny nde raha volagno tsy haiko franchement nde raha volagno tsy haiko 3 ans drako aby à quel moment anao olobe andeha anambadimbady tsy haiko 3 ans tsy haiko 3 ans tompoko tsy haiko 3 ans mba haiko baka za ty zio ty anao ty anambadimbady sa je comprends mba haiko tsy haiko 3 ans akarakony mandinika anao mandinika karaha ty tsy haiko ty zio ty tsongotsongoeky koa raha io fo drako aby mba mandiniky ategny na olo mpagnazy zegny anareo tokony mandiniky tegna fa anareo tsy normal non tsy normal izy ka tsika ty variagna mizaha antegna ty fo antegna baka fa haintegna antegna tsy normal za fa mangala droite nde za zio koa nitsasitsiko anareo fa kofa misy zanakan'olo lehilahy io za fa mangala droite nakay za mangala droite nakay lavitry feky fotiny kibidabida amy raha karaha io tsy tiako maro mangala ty zanako sa koa matantana io zany de zanakanao indesa drako hoe na anareo ataon'olo ratsy fagnaha zanakanareo indesa non nde za fo amy zanako teo igny zanaka zoko indesiko taty fa maro olo mandiny fa nde mpianarinao pédophile eto nde zegny fo anareo tokony mandiniky zegny azonao de raha tsara ty jerinaka dinikinareo normal fotiny fatokisana fa tsisy imagine mandray zanakanareo amy sisy io anareo mihety fa izo anao maro nde avolagno tsy haiko feky maro baka olo mihety fambaranareo olo tsy hainareo boka andeha ologna zanakanareo olo zio ty fa tsy miamby olo tsy hainareo zegny olo mipetraka ankilanao io fa mavita maologna zanakanao olo mipetraka ankilanao io magnologna zanakanao anao igny andeha somo tana edy zanako ty drako zanakanao mitananao sakomanao ambady koa fa dinia tsara fa io tsy zanany zanakanao ka fa andeha ibogny fatagna vas-y aza madigna mipody tsy haiko impody io izy miandro izy fo mivolagna ta zany ambigny zanakanao non fiainagna zao ty fa tsy karaha zegny anao andeha ivarotro abazary drako ty koa fa tsy hainao zao volo deja zanakanao koa fa tsy mandeha l'école tsy aie indesa magnaraka anao mipetraka bazary ary anareo mivarotro loko ary anareo mivarotro agnamby indesa mipetraka ankilanao io au moins zanakanao mba hitanao zanakanao andeha fotrokanao amin'olo hagny
Non, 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 non. Za ko dra ko za ko nam kabarun check check fa za fo naka ifonaka check edy de za fo nitarim zanako tamine tato vadiko am agnatin'ny trano ko fa magnasheka izy fa tsy miady aminaka edy fa tsy miady aminaka tsy miady aminaka tiako za fo magnasheka izy am jerinaka zanako tsy tiako popopona tsy tiako tototoshena tiako za misy raha tsy mety nataony zanako volagna aminaka za mandoeky izy fa tsy anao za mandoeky zanako fa tsy anao non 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 à quel moment mandray nareo drako aby ty de confiance karaha igny andeha fotrika amin'olo io hay nde za fo volaniko aminareo zay fa tongotonga nambadiako vadiko io za mandeha miasa za boka miasa za magnontany zanako karakory ino raha nataonareo teo volagna aminaka zanako mivolagna zegny zay raha nataonay teo za nagnano bêtise zany tsy any papa Laurent nananina zegny tania anareo ka boka amy tany mboanareo mba tandrignesa raha volagny zanakanareo zanako ino raha nandalo ino raha nandalo tianao papanao nananina antania aza misalasala magnontany zanakanareo oui na 3 ans na 2 ans na 1 an na zanakanareo mbola tsy mivolagna agnontania fo anareo olo zio ty non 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 olo zio ty tsy de vadiko malaky misotisoty izy mampianatra tsy haiko izy masiasiaka fa nampy maro zay tambaviko ambaviko anao tato nindroniko zanako aza tsy agna karaha io volagno taminanazy atao to ya avy taminaka fa anao tsy tiako karaha io misapy autorité naka nanay autorité anao tanà tao tompiny tanà anao to fa aza atao aminany anao koa fa commence mienerve mampianatra tsy haiko ambilahy kaie za mampianatra izy za ndraiky na magnomakomoka izy io tsy magnino non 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 fa anao non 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 hitako marary fo naka mahita olo hafa mandeha magnomagomaka zanako io oui non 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 donc zay drako aby zay zanakanareo anareo ka tsy haiky mipetraka amy papahely ana la plupart an'olo à Madagascar an karaha zegny donc c'est iny ty atao 80% de gas agny zao ty presque manambady iny ty mitarimy zanak'olo fo vas-y 80% fôtiny nagnano tseky mbola hely 19 ans 18 ans fa nareo fa nagnano tseky donc normal à l'âge de 30 ans vadigna mbola tseky tsy maharitry tsisy tseky edy karakory fivolagna fa misaraka anareo 25 ans donc mipody manambady koa boka io mahazo lehilahy donc la plupart an'olo 80% des voire plus que 80% zay presque manambady vadin'olo fa misy zanaka fa encore une fois viavaka maro boka lehilahy misy jery karaha zegny drako io fa misy zanaka nefa viavy iny tia fa zanaka anany tsy tia mbola idiragna fo mandray magnano sababo à quel moment tsy haiko tsy magnino fa fazanareo tefaka amy sisinare anareo mahinihina amy raha je te jure maro koa nda mandalo ireo mahinihina amy raha tsy haiko raha mampahinindreo boka agny atsekindreo amy tseky karaha zegny aby raha zegny raha normal tsy haiko anareo na matsikaritra zegny na tsy matsikaritra zegny za manambady vazavazanakaty malaky misotisoty izy mamisotisoty raha boka mamisotisoty izy zany tia findrana amy zanako non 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 zay fa izy edy na izy mandeha préfecture avogna fa adoso taratasiny tseky zay izy non oui non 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 iny tsy madinidinika fo fotiny sa matouche izy tseky tsy nagnano vidéo fo niafa sa matouche nahita tseky viavy iny ty tseky viavy 3 ans drako aby na ologna babahely nagnatin'ny tragno na ologna izy dinidinia drako aby anareo ka mitarimy tseky agnatin'ny tragnonareo ao deko babahely iny mba dinidinia arevareva maso tseky fotony olo zio ty fa tsy hay olo zio ty fa biby vas-y mba maheza koa nareo magnontany isaka teteky zanakanareo mama ino raha nandalo to karakory fa hitanao papahelonareo io mba agnontania zanakanareo zay ka tsy ataontsika gasy agny zegny tsy mandala mijerin-tsika fa nareo mililalila fo magnano fiaignanareo tsokotsoko vita mba maheza magnontany anjareka zanako karakory fa hitanao papahelonao io miada aminao sa tsy miada aminao agnontania de temps en temps karaha io ino raha nataonareo reny papahelinareo niany izy olo mandray volaniko aminareo valable na tsaiky lehilahy zanakanareo na tsaiky viavy point zanakanareo na tsaiky lehilahy na tsaiky viavy point agnontania fo olo zao ty fa sababu point olo zao ty sababu sanambaka miatra zanakao lehilahy i tsisy raha tokony mavoa izy hay zanakanao lehilahy avô mandray atsika baka magnasasa za ty parce que za miassume eko za miassume za tia lehilahy point j'assume maro lehilahy gasy tsy miassume matsika agny maro lehilahy gasy mitana riba magnano miasa tsara ty fa tsy miassume zanakanareo mandray misisisy nare mandrigny fahompany veloma anareo mandray tsy nampoiziko maro
maro ny lehilahy gasy magnano asa ty fa tsy miasiny hoe tsy masaky mandeha manambady lehilahy mbadika ry toa voasasa mandeha mangala viavy misy zanaka mandre imagine zanaka anareo 5 ans 8 ans 10 ans mbadika ry tsy haiko lehilahy hely zatovo baba heliky mandray eo fa pede fa tsy miasimy zanaka anareo mandry hompanagny imagine mandray anao lehilahy na voaolagna lehilahy andeha hivolagna amin'ny babanao deky mamanao hay il faut du courage il faut du courage mama zana olona papahela anao amin'io lehilahy be io 15 ans 10 ans zegny tsy saky tegna andeha volagny tegna amin'ireny tegna iaretagna ofo mandre iaretagna izy io volako encore une fois olo jiaby zo ty fa tsisy hola tokisaka zanakanao koa fa miboaka agnatin'ny trano mody agnatin'ny tragnonareo agnontania firy zanak'olo mandeha miantsa azafady anogny religion ka antegna ty firy zanak'andolo mandeha miantsa iny fivolagnandreo iza musulman mandeha miantsa isortsandreo agny mipody bokagna voaholagna bokagny re mandreny dre io fo re mandreny firy zanak'olo mandeha miantsa katesisy mandeha l'église ambadika agna voaholagnan'olo boka ambadika agna voaholagnan'ny mpampiantrandreo voaholagnan'ny mompera boka ambadika na voaholagna pastera re mandreny dre fo io olona venty zigny anao tso mavanty adrako zanakanao kone na olagnagn'olo na olagnagn'olo zanakanao anareo dre fo io agny zanaka igny tsy haiko igny nandeha niantsa darsa agny igny agny firy zanak'olo alieta namboheria voaolakolonandreo fonda aby io re mandreny dre fo tsy haiko igny alefa mandeha magnano tsy haiko darsa mandeha magnino rango marandraigny mody antragno agny 15 heures agnatin'ny zegny anareo lila jerinareo ma tsy haiko nandeha niantsa darsa tsy haiko efa maty ny faholagnina boka ambadika agny tsy haiko mandray volagna aminareo tsino anareo kama fondalia agnano zegny fondalia tsy magnano zegny tsy haiko fa tsy mandrany adrako aby zanakanareo ka fa miboaka tragno agnontania tegna agnontania avo mandray azavy amy zanakanareo na mbohely kofa misy raha karazegny mandalo volagna aminaka zo ty fa zanagnaigna maso volagna agnontania ambanareo mba maheza magnontany zanakanareo ino raha mandalo nandeha niantsa zanakanareo boka l'école agnontania ino raha nandalo ta l'école tagny zanako agnontania yo mandray anao mandeha micalcule karakory mandeha magnontany hagny mba zahanao koa zanakanao mandeha lopitaly mba jazahagna hagny tsy sanany koa mizako aby zanakandreo voa olonan'olo boka agny tsy mandeha lopitaly iro tsy mindra volagny zanakandreo ro fa mifotroka io fo ny sanany zanakandreo voa olona boka mbola zanakandreo ka isiandro adrako maro koa sababondra mandala ny fiainagna ty zanakanao boka olona boka agny na voadoeky ny songisongeny zanak'olo boka tagny iro mitomagna aminao io mbola iro ka voadoeky ndrako aby anareo mba mangala ondray tsy haiko io tsy haiko edy nataony tegna nangala tsy haiko zay drako aby ty fitiavagna ro edy vas-y nde imagine fa anao olo be karaha io izy ty koa na olonan'olo hay maniko maniko marara olonan'olo nde tegna misongolo tsy tiany tegna fo fahitantegna iry firy mintsika antegna voaholagna zay drako aby no marary avo mandray drako aby mitohy foka koragna ty mikaba amin'ny fagnanaovagna tsaiky anareo drako aby ty 10 ans inty 20 ans 19 ans nareo fa misy tsika roe telo atao ino mandrako aby ty iro miasa amy sécurité ambadika ry tsy magnentragnentra fa mivolagna raha marigna antegna kapaka drako aby antegna ka fa mahantra antegna tsy magnano tseky nde egnitegna fotsiny ka voavelogno tegna antegna fa magnosika raiky ambadika ry agny ampodiko ndraiky anao ka fa matindraly aza magnano tseky point atsika zo ty fa nivoatra maro baka atsika volagna tsy haiko koa fa avy io hita fo raha milomagna izy drako anareo tsy mipetsaka andafy zay andafa ty na magnanaova tsy haiko folo 14 ry fandrakana magnampy magnandefa vola izy katreky amitsika Madagasikara tsy endriky zegny tsy haiko koa avy io hita fo voavelogno fo vilomagna amin'ino tompoko vilomagna amin'ino tsy haiko avo mandray ny sanany tsara magnano tseka raiky tseka roe telo efatra anao amin'io 23 ans 24 ans mbola tsara manahira andeha vilomagna amin'ino mandray tsy haiko aby io milibiliby io tsy hera andeha vilomagna ro io tegna raha tsy azoko moi je comprends pas tsy azoko antegna drako aby ty egninao déjà fa tsy avoavelognonao anao mahita tsy haiko lehilahy vonialy à l'école miasa amy sécurité ambadika ry fa misy zanaka roe mon héritier il va hériter quoi même andeha andova ino andova jaly be fa iaragna mahita fiainagna Madagasikara ao
Yarana mahita fiainana Madagasikara anareo ka fa matindraly aza magnano treky anao zo ka fa misy tseka araiky yambesa io fo akendriky point yambesa io tana io feky nanao mbola 19 ans fa nisy tseka araiky yambesa io miambigny situation nareo mba tsaratsara io andeha gnano treky zegny misana andrako aby ty mbola mipetraka am'le mandrinindreo accident zegny accident nahazo tseka ny tegna ty accident adrako anao ka fa nilelitry nampiasa kapote fa misy vesitra miambigny anao regny tsisy accident zegny anao koa fa nilelitry nampiasa kapote vesitra miambigny anao ry agny tseky anareo ma mihevitra anareo milelilely karaha io tsy mampiasa kapote ino miambigny anareo ambadika ry ino agnaboaka ino viavy io boka ry agnaboaka ordinateur sa hiteraka vola tsisy vola iboaka agnatin'ny fournany io fa volaniko anareo ka fa nisongotsy nampiasa kapote tseky miambigna ry agny après 9 mois tseky nifotroaka io oabaka ino ty 14 février io agny mandray anareo andeha gnany sabosababonareo io après 9 mois mandray mavetra accident izy ty anareo amin'io mahantra sady bahara magnano mikontikonty handra vandivandy io kanefa andranaka igny nananina aza mikonty handra mampiasa kapote point aza mikonty handra déjà anao fo fa niala l'école T5 sepetry aminao nisana nafika baka ny fangalagna takambadika iny magnano sany mikontikonty handra io hay calcul naka igny diso tsisy calcul diso zay fa abarahagna anao avo mandraiky kofa andeha nisongo mampiasa kapote point indrato ampody mandeha kabarony kapote zay kapote à gauche kapote à droite indrato ampody kabarony kapote zay fa narotsy magnarakara volagnin'olo tegna narotsy magnarakara volagnin'olo feonakaty fo kasika ito magnampodipody zay za zao ty mipody mandeha Madagasikara misy sakisako manaka madinidiniky anao amizay fa misy zanaka araiky telo adrako ino mahasanao za mivaritry crédit amin'ny lalagna regny azafady aminareo mivaritry crédit drako aby ino raha voavelogny crédit zegny drako aby ty ino za mivaritry crédit amin'ny lalagna ry zanaka mandray telo zanaka telo ty andeha atao ino tompoko atao ino zanaka telo anao mandray miasa amin'ny crédit any ndeha ikolaziny tsaiky araiky fotra voa io mandray mitretre mandray problème zagny ikolaziny tsaiky travoa fa c'est normal ndenao fo isaka fandrama mandeha mitsosa vara amin'olo ambadika ry akely moment anao nisy jefa za andeha gnano tsaiky zoka miboaka io fo voavelogny fo anareo ka fa matindraly hegny nareo tsa voavelogny nareo aza magnano tseky point anareo aza magnano tseky io mandray ke karakory navianao za ty navy teto drako aby ty fa navoavelogny babako dekereniko tagny ireo tsy nagnano dalala nangatika tamin'olo tambadika tagny mpindramanareo vola fa tsy navoavelogny zanako pedipede ty babako tsy nagnano karaha zegny i tsy nagnano zegny zay nitarimeny tsara to mba maneny loso iny papaneny tarimy zay telo taorangnaranjay jusqu'à za be fotoaka za zo ty nagnano fitanagna ribana kanana badany ty damba za io ay bonsoir Laurent jusqu'à zio io anareo ka fa matindraly fiainagna anareo tsy zarizary aza mampiasa kapote io raha tsy lafo zoary mahazo dimandrato 5000 tsaiky mahazo telo mahazo zoary ay imagine anareo mandray andeha indiniky andeha amelogno tsaiky io drako aby asa io asa accident de travail asa io encore une fois mandray drako aby ty volagna ty ka fa nampodipodiko tagna anareo ka milelilely mampiasa kapote fo drako aby mampiasa kapote point c'est tout maro drako aby karazagna retigny mandalo amitsika agny tsekitseky mba hitanao zatozato fa misy sida amitsika agny sida VIH sida oui sida izay fa to dalalaka agnatin'ny Facebook ty isanandra faty tony sida amitsika Madagasikara agny nanonga tsy asanareo loha koa ny tony sida io manonga tony sida amitsika ao fa nanonga karaha vidimbary isaka fandrava manonga fo isaka taogno manonga karaha zegny la même chose mampiasa kapote tompoko mampiasa kapote anako za ty koa tokony alendreo miasa amin'ny top réseau miasa amindreo magnano directeur andreo ry anareo mampiasa kapote le namboa avo mandray fa ampiasagna kapote io raha tsy sarotro aby anao fa velo mba io igny tampitiny kapote igny vita atsofitra oui c'est normal drako aby izy io tsy masiro oui nisanany mandrebaka drako aby vadindreo fantondra solopisa agnatin'ny iny ty agnatin'ny vadiagna io anareo mbola milelitra amin'ny kapote fo iny fa vadika nitondra solopisa aminakaty za mampiasa kapote aminazy izy ka zay maty izy ka za maty
anareo drako apty anareo manambady vadiagna normalement drako aby anareo kafa andeha nambady agnano relation sérieux vogniny tsy mampiasa kapote mandeha magnano test anareo reny vadinao vadiko vognina atsika agnano vadiagna sérieux anao ninaka zany inao anao vadiko za vadinao anao milely za milelanao izy ka anao ty lely za lilenao karaha zegny fiainana ke karakory ina atao aloha andeha agnano test etsika hoe vongosa lelanao ndesa viavinao mandeha mitao prisorie magnano test karakory hita ao madio mangarahara tsisy arety nareo magnano kivadivadiagna anareo fa ino fois mandray vadinareo nitondra haretiny MST boka ambadika any volagna manomboka izy io ty mampiasa kapote atsika ndraiky tsy saraka vadiko atsika tsy saraka za drako aby ty za ta Madagasikara tany za voalohany tsy minimino kapokabarony sida io avo maritry eky lehilahy io ty matimatiny sida io avo mandray zoa fa mahazo azaody fa misy ny tanany kamina ody io mandray metany ro hitanao mahehely lera hasara ro somary voavoa fotiny misy moment ro mihina ody misy moment ro tsy mihina ody mbola tsara tomboko drako fiainana drako fa tsy zarizary amitsika mbola miankina aretiny kapokabarony sida ty mba mandiny ategna nareo manomboko niany 14 février io avo za zegny kofa avy 14 février io andeha rany kisognosogno mampiasa kapote mampiasa kapote indesa kapote nareo nde za fomba misy o zaka nefa manambady tsy alany amgatiny ty portefeuille ao misy nde atoe zay tokony misy ko tsy diso za anareo drako aby natoka imazi mo cheko natoka ziny mais bon en tout cas mampiasa capote vas-y Laurent tu peux monter la cloche qui est à côté la cloche dans 30 minutes, comme ça te convient? Tiens, la cloche. On m'a demandé la cloche. Merci. Zengin fienga. Zudrako apty izo kabaron fiaina ty fa indrato ampody fa naroko tsy magnaraka olo avo mandray nareo fa impiry volanka nareo ka fa ty agnano treky mba mizahava olo vantambantika agnanaovanareo tseky tsy olo matejala ry mandray nde agnano treky aminany adrako mariko ne olo zao ty misy bogos tseky nareo zao ty mbola miasa lony kabaron bogos zay zio ty fa aza miasa lony kabaron bogos zegny andiniky soran-tseky mba zato veto anareo za mandiniky zay za ty boka mbola tseky mbola teraka ta Madagasikara ta foratsa iro io ka ino fa abandafa ty miova zato vita za fo za ty ratsy be zay za ta Madagasikara ta za naba ty za tsara za bogos moi j'assume za zio ty za tovo za tovo za zio ty tseky anareo mizahava olo tsara situation agnanaovanareo tseky point anareo fa matindraly boka ambabanareo dekreninareo mbola mizaha olo matindraly ka nde agnanovagna vadiagna amy sisinary agnino un aveugle un pauvre ne peut pas enrichir un autre pauvre dicton français dicton français un pauvre ne peut pas enrichir un autre pauvre anareo ka fa ipetraka io mahita lehilahy milopolopo anareo mbola hitsika agnatao nareo miaraka milopolopo aminany nareo miaraka milopolopo aminany nareo miaraka milopolopo aminany fôty mabaka olo zao ty mbola ian'olo za tovo adrako za tsy miela olo matoe be karaha olo matoe kanefa olo tsara situation midira dodo midira anareo zay ty fa aza miasa loha feky n'olo materaka izy igny hay midira kofa tsara situation tokony mahafaka anao daiky jalinao midira olo zanakan'olo mahantra volaniko zegny karaha tsika mbola zanakan'olo mahantra ty akely moment nareo andeha hitady fitiavana anareo misy ny sanany madiniky fa ireo agnatin'ny film romantique de Noël anareo tsy agnatin'ny film romantique de Noël miambiny prince charmant andeha adosa anareo amy jalinareo ry anareo tsisy zegny mizahava antidambaza bevola agnanaovanareo vady na ro ministère de la santé agnanaovanareo vady olo mba misy olo tokony agnadosa anareo daiky jalinareo
Ni sana baka vadiko ty misy courage izy miaraka miasa aminay iaraka vero iaraka afaka mijalo lehilahy zao ty roa miaraka afaka mijalo igny anao tsipindrory ro mangala viavy fa tsaratsara tamy sisiny tany ro tsy nahefa iro tsy nahefa anaro igny foko io miasa lehilahy mandeha miasa bajagy anao mandeha mitsakaraka charbon hay antanandre telo agny andeha alafo foko iaraka hitady hay za mavita iaraka hitady fiagna fasarotsy zao ty za tsy mavita iaraka hitady babanaro ka bantabantaka ry drageny babanaro za fa babanaro aky tsy navita iaraka hitady non iaraka hitady agnino iaraka hitady tsy tady vola tsy mavita iaraka hitady fiagna fiaragna hitady zay zao ty fanefany fahatolo tagny iny fanefany fahatolo za tiany izy tiako izy ndraiky tsisy raha fa zay iaraka hitady ao mahita mandeha vantabantaka lehilahy nazo bajaja roe telo anao commence izazany hafahafa izy ambadimbadika agny commence milelela ambadimbadika agny tsia fôtony antegna miaraka hitady aminany c'est normal drako aby ty antegna magnano économie mahazo azy vola hely igny misy vola ty papany fa atao am'sisiny vangendrika tany izy koa fa mahazo azy 70 millions mivanga tany mahazo tany igny eo naro mikofoko vitavita igny commence bebe vola antsika babany agnamboatra tragno impanaroko niaraka nanonga vita ny fanongana adrako anao magnano économie no iry tsitsambadika ry ro tsy magnano économie ro mivanga raha tiany fiaignanandreo ro sandy pédicure manicure maquillage tu vois contouring jiaby ataondreo vadinao mba tia raha manjary drako izy miasa bajagy miriaria lalabe isan'andro mba hitandreo tsitra amy sisiny ary pegno manjay nefa nitsitra hany tarataran'ody niany mamane nisy client zany tondra client nanderamena hay iro deky tsitranany igny hay ro misongo nanao igny fo miaraka mitady ze mbola tsara sakoma miaraka mitady fiaigna zio ty za ko ndrako aby ty tsasisiko anareo za ta Madagasikara ty mba misy lela zato nilaza tsofo anareo tsy mety fa antidambazaby fo nilaza za mbola ta Madagasikara ty maro lela tovo nda za tay fo nisy karaha koa fivolagnay mitseky lehilahy américain zay miarako za mbola ta Madagasikara tay américain magnano bénévole ta Madagasikara nareo ro lehilahy américain magnano bénévole a Madagasikara iro io siba vandivandy zay fa ro mahantra tsy haiko itry karaha koa fivolagnanandreo fivolagnako izy baba zay apparemment misy vola andafa ty fa itsy azahoanao vola raha azonao aminany anareo mandeha chambre mileleny mandeha miboaboaka misorsorty mandeha nanana karaha jombiro igny en fait za tsisy raha eky raha azonao aminany fa iny ndraiky zatova zato eko izy tia za avo eko tsara be za tia izy nifoagnako drako zaka nahita pingouin volagna taminaka aloha itsika andendafy nifoagnako nde io hoe tsy nangotanindroe aby indraiky izy volagna taminaka za fa iny volagna oui on y va jusqu'à ta za tagny niaraka tamitsika lehilahy zay koa zay tiako edy lehilahy zegny ahetany file foteny tamizay mbola hely mbola mipetraka talapiro tary tsy masaky mitondra lehilahy mandeha tany izy mandray mbola misidisidika ta ahetany fililena to amin'ny stade adiegory misy rond point be zay mihiditra koa misy stade amy tany fivangenao ticket zay misy tragnotragno hely zay tsisy barabara zay nagnano kofakofakane to oui Saint Valentin andra ty moedramoedra hely tiako izy za tiany koa fa hitsy avelogno za tsy avelogno izy nifoagna koa drako olo tia tegna ty agny feno fa tsy haiko anareo baka misy moment tegna ty mba gogon'olo mahantra gogon'olo matindraly za zao ty drako ty fa tsy zegny non olo zao ka fa milaila ny tegna za fa tiako tanitany ino asanao baba za ndraiky tsisy asa fa tsy vitantsika roe babanao misy vola papako miasa amy secret calculena mandray karama secret iny tokony ohatrino goteny zanany amizay mpiasa amy secret asa ataontsika ny karama 2 millions 5 goteny zanany tokony 100 000 par mois mbola tsy mahavelogno za fo azafady non jamais à quel moment non zio ty drako aby ty fiaigna zio ty fa sarotro kofa misy olo tokony agnadosidosanareo amy dralinareo tsia maro drako aby ty sakosako mantegna raha no ta Madagasikara tagny fiaigna baka drako aby ty
Check it vivlang za kunta Madagascar tam lo comme za ti faran za tovu ma kam camarade vivia ba za to mazwas vaza itu et angan mariage ndesen vaza andeng chimangan ha atokina na bad vaza matu e bekarai ha atokina na nina na ha atokina na ni tong mande dakwe ataranga yuti page kayo ataranga yuti page kayo surtout ataranga Madagascar pardon ataranga Madagascar chimaharti ataranga Madagascar chimaharti Aoula, kun tara itano de 2 ans, 3 ans, 5 ans, 10 ans maximum. Après 10 ans, taranga mchou. Monsieur te. Ataranga mchika Madagascar, chimatana. Ataranga vitan chinois. Karala la benaruoi. Asara havi. Nefa. Ataranga vitan chinois, ataranga mchikani. Bio, za bio. Bio chinois dako, fenangre. Bio. Miss ex na kaze za ni soge tam 2000 2001 donc za ni pour na de Madagascar 2022 tu laisse tomber la neige d'accord no eding we ya zaifa no problem achikati atsaranga mchika hanchi maharti ana rombola zato voti za va venir faut na mchika Madagascar oti sa venir point yena venir Amchika hot sa venira ano zan kan yinti zan kan dulun vart charbon ano miala bokayo no ko donc ni vocha hel mi épicerie ano kan vocha no fa mi épicerie ni vocha ya ni vocha épicerie faut no zan kan dulun vart charbon talo fien amchika hot pari point zande ko vulga tiyo ko Madagascar tum class tum ko vave fa fien hot pari fien amchika hot pari anyino antenga No. Ataranga mchikang chimadini. Chekwe. Ngaleva na roon. Dada kapti. Ndemis pa. Nyaka nandele koltam na kaza mandenga. Ano. Jesus Christi. Jesus Christi niyanjanay niyariba siyalla. Zanka Jesus dano. Mande bazari. Zanka Jesus arekti karakuri. No. Tchekou. Fallait venir au fourrage en tout cas. Mais sur ce, voilà, miss les temps. Il fit un hand d'acapté à l'Evanarun. Une poudre kundek, un roman pièce à capote, d'acabe, kofaïlil ma pièce à capote. Capote, tira la fari, à vous mander Hazanang Naingamas, and the lam capote. Via Narokats Naefasita na ambila. That's the lingam capote ambela. Chima piasa capote and ten, chivita lil. Yanon de Katia, one of faking cabujina camis vitane. You on a room from Pina Hina, Yura took one narrow vita de Naruto Vanaro. Fai kabarki lil cham capote up, Titakab, I live a woon away, whom I live. Tenga le haleva hun. Foti manunga mi duchi yinti kabarun yari ting yuam sky. There they go off for press la plupart angel famisuzu. Famille Suzu, Arzamande Tatat, Zamiakam Inti. Au moment ni kabarun sidati na nungan justa Madagascar, tangul volon kai, zankek zok dekazan. Allo, mandemangan testari. Mandemangan testari zanga na ruti positif sa karakul. Fotin hepchara bero ka positif bukambola zafula nu volande anga defaro luptani. Yo, zach masake, miasalo. Lera non den leta, kirkira salona na itasarin furi, na itafuru be, tanga non den angan kililino. Lera den testam top resori mande, mente mavuzo ze. Hai. Mavuzo ndengan ura beri. Mandiana, anaruka faita naru savapa, mande haria naru amduktalari mangan test via sida. Zahanga hengi you. Tchesana ndokuna barkonoze mille cham capote rang 1er janvier jusqu'à 31 décembre. Descendant capote charitando. Nisana na rofa heto prezo abio na roma tinjal chi se vola vanga capote aminga capote na ro. Yinda to na ro capote vanga tinchang na ro an son na ro fanye na ro. Mche fanye ba zemen kan capote higa na ro miendo ab fanye to men ka capote. Hadako. Hatskati. Hanaru miskundul sanan fasar chavot nga to prezo mbana inakin kanaro metis vola koro ulati allora senga kapoti skatang vam na ruan kapoti ande itali mi tonde kapoti mi sor chabio il via sanan sola chimani fanye vai yo manganzing hai facin vanga kanaro men ka jojo bamba atkrifa o am kapoto ti azopa na mon fay men ka kapoti mam chil fanye bata
mila zavavirano ny asan'ny kapote drako koa fa andeha isongo mampiasa kapote fa tsy indesina andeha italy tsy amin'ny coiffure agny anareo andeha igny hay mandeha amin'ny coiffure dayanary mitondra kapote aza atao menaka nakadrodo atao menaka kapote ingy tsika ty zay drako aby ty mampalahelo mandray mahita gene bogene hoe drako ty fa misy sida avo mandray kabaro sida ty jusqu'à zao ty mbola tendriky misy fanafody mihina ody anareo rango anareo velogno jusqu'à anareo maty mihina ody anareo rango anareo velogno jusqu'à anareo maty ny eko aminareo mampiasa kapoty point c'est tout amin'ny ty boka hoan'izay viavy mandeha iny ty miasasa amin'ny kabarony kilelilelo io amin'ny ty andafa ty anareo mampiasa prep misy ny atao hoe prep ty anareo na misongisongana anareo tsy azo sida anareo mety azo solopeso anareo mety azo zegny hoe fa anareo tsy azo sida le resta retigna azonareo amin'ny mbola mety tahagna fotony koa azo sida ty anareo nefa voloma samy tsara samy mahivina iananino finaina Jesu Kristi tomponay zegny drako aby anareo mbelako fa zagny raha tegna tsy volagna amin'ny kabarony tsaiky 3 ans na ologna baba hely ny vo anareo drako anareo ka fa misy tsaiky mbola hely agnotanitany matetitetiky avo mandray zany ka anareo aza anagnana fatokisana amin'olo point na za mikapokapoka eto avo mandray zao raha fa volaniko anao ka fa anao olobe nagnapitrano olo zanak'olo mba dinidinia koa fa raha be tsy vita doto indesa izo misy henao fo olo tokony atokotokanao pa karaha za ka za tsy asitsiko za ty pd mitanariba za ka agnambilany olo zanak'olo za fa tsy metimety aminaka tsy metimety aminaka à quel moment za zo ty drako ty pd be karaha za zo ty anao mandeha agny zany kanao 10 ans mbela anao aminaka io tsaiky lelaka en plus zany kanao mandray mivolagna agny za tony nytanytanany roger anao tsy mino raha volaniko drako aby anao tsy mino raha volaniko fa raha volagny zany kanao fo inoanao ça c'est sûr za zo ty aza ambilana ro zany kanaro na zany kanaro na lila na viavy za tsy mila déjà tsara be koa za deky sababonaka ty miamby dinidiniky naro agny c'est normal drako ty zany kanao anao tsy maintsy mandiniky raha sabisababy fo mandala agnatin'ny fiainana io ty zanako roger ty zanako zaklina za tsia za igny io je sais pas moi ndraikindraiky nandeha asa voakogny hely vodiny zanakanao igny avitinaka igny tsia zanakanao avy aminao agny to nitanany Jacqueline masy tenaka mama igny mandray anao non avo mandray tsy amezako tsigny roka tsy matoky za tsy amezako tsigny ndray za fo tsy matoky za za zo ty ke misy jirijirana ambadika ria mitana riba karaza zanako 10 ans 15 ans tsy alefako amindroagna azafady non aza tokisina holo aza tokisina na ino maro sababundra mandalo hitanao hoe tena sababundra ka nandalo inty re mandreny nitondra zanany nandeha seky la piscine zanany nandeha toilette igny na olona n'olo zanaka nany lehilahy zay tsy haiko sa nandeha farifary tolitoliara tagny ziny zanaka nany lehilahy zanany nandeha toilette igny na olona lehilahy tagnatiny toilette tagny tsy haiko nimpody boka atao feny lio mibarabara hey à quel moment anao mbo atokolo à quel moment déjà faut zany tarim ziny ty zanako tatiny koa zay midoko karaha ty misy moment ka tellement tegna inconscient en fait vato mikoragna amin'ny raha fozako ambany à quel moment non zio ty olo fa aza tokisina point c'est tout za non ahitako anareo zio ty io fo tadry nisy zanaka iny ty 10 ans camarade ko tana edy zanako zany ndeha agnano bazany non tana zanaka anao tadry indesa magnaraka anao agny tsy mila igny mandray tadry iny pody boka io zany any volagna tamy za toy ny popony roger vodinaka karakory ataony mira hitako zangalany tadry police boka miaraka la famindreo jiaby komoria boka marseille eto avy amin'ny varavaranaka ambany io any ndeha pengo fo lany fagna iny fo vondronagna jiaby ty non fiainagna zio ty fa grave fiainagna zio olo jiaby zio ty fa biby olo jiaby zio ty fa sababo na za mivolagna zio io olo jiaby zio fa sababo zegny drako aby ty igny jijijy mandehandeha karaha igny fo fa
Antegna sendra igny ty nahita publication tsy haiko anareo mba mahita zay mba partager nareo fo publication n'olo mandeha igny fa raha igny agny ampotiko ndraiky histoire en fait histoire io tsy haiko 3 ans mamany miasa riva mamany mandeha miasa papa hely mitarimy tsy haiko agnatin'ny trano papa hely igny ty mandray izy ka mamany tsy haiko mandeha miasa papa hely magnolagna tsy haiko na mandoendoeky zanaka ny vadiny jusqu'à ta tsy haiko asanomaly asafoko maly zo jusqu'à ta tsy haiko ty tsy nisy tsy nisy ndesiny ta l'hôpital tsy haiko fa tsy nisy navy ta l'hôpital papa tsy haiko mandray nitondra tsy haiko nandeha lo iny ty nandeha police etc nandeha nagnano autopsie sy ny tariny jusqu'à ta lehilahy ndesiny fandrakana agny jusqu'à ta i baba ilin'olo iny ndesina fandrakana avy mandray zo matetiky maro sababon-drakara io mandala amitsika Madagasikara fa tsika tsy miasa taloha tsy haiko ino tsy ataontsika sira zanakanareo ka olonan'olo tsy asianareo sira tsy haiko maro fiaigna mandala Madagasikara blanco zanakanareo olonan'olo avy mandray misy moment zanakandroa olonan'olo mahamegny tsaro zanakandroa ndraiky izy tsy andro par exemple tsy haiko nandeha niantra darsy nandeha maskiriny niantra darsy na vo olona fond bokany zanakandroa avy antragno tantara zo amre mandrendro zanakandroa ndraiky doendro zanakandroa mandeha miantra katesisa amy pasteur agny na olona pasteur bokany tsy haiko mody antragno zanakandroa volona azy zanakandroa ndraiky doendro adako na igny tsy olona zanakanareo ande doenareo zanakandroa ndraiky doendro pasteur tsy magnano zegny misy kuna olo tany mivolagna fa pasteur io Jesosy Kristy ambony tany pasteur io tomboka aby tsy Jesosy tsy Jesosy Kristy ampotiko eto ndraiky antegna hitanareo efa avy nililileny mon père tsofo mampivakoka l'église tsô ambarinareo masimbavy Marie za mivolagna aminareo ty mikapokapoky fa avy songisongoeny mon père antegna ty tsofo iro miasa amin'ny église aby iro io tsy Jesosy Kristy iro miasa amin'ny fonda aby iro io tsy Zagnahary iro io tsy Zagnahary iro io olombelogno karatsika io mahay mangiry mahay maisy viavy mandalo igny afa titililililendreo igny nieko aminareo na gn'ino olo masigny karatsika jiaby tiatsika jiaby mba vita batemy fa tsika tsy olo masigny nanindray communion premier communion taria tsika tsy olo masigny ro pasteur mon père aby la même chose karatsika ty mahay mandeha mangiry mantsy gny tendro hitanareo tsofo mantsy iro mikapokapoka lory iro io mba sababon'olo misy sana tsy aska quel moment anareo magname hasigny olo karaha io za tsy mivolagna tsy magnadra hasigny masigny pasteur Bertrand pasteur Bertrand mandray zay sa baba ataony pasteur Bertrand igny tsy hita hay nieko aminareo edy nieko aminareo honogna levadrako aby zanakanareo kafa matetiky zanakanareo kafa nandeha helahela tsy ankilanareo mody antragno anontania surtout atsika tia magnandefa igny ty zanakatsika mandeha magnano vacances amy tonton nany amy raha lanao na amy raha vavinao ambany vola avy mandray aleva ono drako aby anao magnandefa vacances amin'ny havanao ambadika imagine fa olo araiky fo havanao amy tanagna anaovany vacances karaha za zo ty nagnandefa vacances zanako agny a Madagasikara ibalako fo havako ivadiny balako tsy havako donc za tsy mahay ino lagigniny vadiny balako za tsy mahay toetrinany karakory fa ibalaky fo tsy hentsika mandray ino sababu mandeha la même chose karaha ibala iny ty iry dokotany nagnandefa zanakandreo taminakata ty za niavandro fotiny iraha ataony iny ty ipaingo hoe igny za tokony magnaramaso e fotiny maro mandrebaka olo tsy magnaramaso raha karaha fa vadiko tsy magnano zay vadiko tsy magnano zay ay nde vadiko fo mihevitry za tsy mandranto vadiko tsy mandranto zay plagniny vadiko kanefa antegna ty iaragna malala makorely tsenjika diska iaragna malala antegna ty fa izy mivolagna fa vadiko tsy mandranto za tiany vadiko izy mipoko tratra aby izy mivolagna mamanao vadiko tsy mandranto za klin tsy mandranto za antegna ty antegna ito mikapokapoka aminareo ito à quel moment mandray za tokolo à quel moment sur ce bonne soirée drako aby andeha ntegna bisous amy magnaraka koa azadignanareo ho an'izay miza Suzana magnano andeha agnano vide dressing agny à Paris zay ndolo mipetrapetraka alentourny Paris
sakavy katikatria Suzana Daviva agnatin'ny Facebook. Fôtiny maro atsika gasa aby ty feno lamba fa tsy atao fa tsy tanjaka nefa tsy foy alefa Madagasikara. Avo manjay nareo magnano megnamegna tsy hivarotro zo. Contacter nareo Suzana izy débarrasse dressing nareo jiaby lamba fa tsy tianareo débarrasser izy magnano dalalinana. Izy vita dalalinana bokany izy volagna aminareo déjà olo magnano drali jiaby zegny fegna. Tsofo hava aminareo tsy fegna ambaranareo gratuit karaha io fo. Tsy sera gratuit fiainana zo ty fiainana zo fa sarotro. Donc zay Suzana atoato andeha nonga Paris izy fa misy vide dressing n'olo andeha toana à Paris. Donc anareo tia lambalamba aby io anareo tia magnovagnova modèle na tia magnovagnova style aby io contacter nareo izy. Fôtiny surtout maro gasa ty viviaviny gasa aby izy ka misy soirée gasa mandeha mivanga lamba amin'ny Zara sy ny tana. Lamba mandeha voretsy ngô fa tsy hay place haiko tragnonareo à Paris ao zay 5 mètres carrés. Ndeha hitsefagna fotsisa agnatin'ny tragnonareo. Lamba nareo à la fossa. Lamba nareo à la fossa. Suzana atoato andeha à Paris andeha ngano vide dressing n'olo ampodiko ndraiky. Lamba nareo ka fa tsy hainareo karakory agnanaovanareo izy kanefa nareo tsisy volagna andefa gono alefa ny conteneur à Madagascar agny tsisy contacter Suzana Daviva. Izy mivarotro lamba nareo mivarotro friperie nareo nato. Voilà. Avo manjany faroy azadigna drako aby mbola mitoy ny ramassage zay à la réunion secrétaire anaka mbola magnano conteneur boka la réunion mandeha à Diego. Jusque pour le moment mandeha jusqu'à Diego fôtiny lalagna ao tapaka. Fôtiny lalagna ao tapaka entaka nareo tsy check ny lalagna hagny mandeha mikapokapoka aminaka ty fa nananina non jusqu'à Diego anareo mandeha ko misy olo henareo na mi contact zay anfasa entaka ne mandeha agny au moins fa tsy de charge ne loatra. Bref, avo ko hoany zay mipetrapetraka fôtiny maro hoe olo tioka contact za ki karakory fo fa andafy fety zio ty ma tsisy conteneur mandeha hagny zio ty misy conteneur ka eto boka Marseille mandeha Diego no Sibi. Boka Marseille mandeha Diego no Sibi. Contact ndro olo aby boka io jiaby andeha ataoko story io ataoko ala kelele conteneur boka Madagascar boka la Réunion mandeha Diego ataoko conteneur boka Marseille mandeha ety mandeha Nosbe Diego ataoko Suzana magnano vide dressing nany magnano dalal lambanany mbo ataoko karazi avo azadigna koa zay za ato mivarotro volafotsy ny sanany baka mideradera fa za finy fotsy dako anareo za finy fotsy nde volafotsy isa aminareo anareo volafotsy drako aby magnano dalal volafotsy antegna ty tseko boka tany misy zegny ambany agny. Mais bon zegny drako aby tia dalidalany tegna tsofo mbola tsara kastia fa riva andra io mbo tegna mbo andeha ina rafozako ambany ao rafozako ndraiky manaja za tu fais quoi toi izy taminaka je fais nanana ainsi va la vie. Allez bisous sakoma aby avo mandraitsika toy ny kapokapo fa misy leçon agnatin'ny ziny drako aby zanaka anareo anareo misy zanaka surtout reny célibataire aby anareo ka fa andeha anambady zanaka anareo reva maso azadigna magnontany zanaka anareo azanako ino raha nandalo zanaka anareo na mipetraka amin'ny babanareo na mipetraka amin'ny dadinareo agnontania fôtiny maro atsika ty mandeha nahita la chance nandeha mipetraka andafa ty zanaka atsika mipetraka amin'ny dadindroa à Madagascar anao mandifa vola fo kanefa zanaka anao miegny tsy zara Madagascar azadia magnontania zanaka anao hino raha mandalo point avo mandre hoany zay milelilely aby anareo ka drako aby ty hilely ino ty vokatra ny lely tseky point anao koa tsisy vola tokony andeha hitariminao tseky aza magnano tseky point c'est tout mampiasa kapoty andeha hegninao fo tsinjaka voavelogninao fa andeha hitarimy tseka ia ndeha anao fo mbola mangataka lambany fety tamin'ny mamanao deky babanao andeha hitarimy tseky anao koa mbo matindraly aza magnamboatra tseky avo mandeha aretika Madagascar ao nagnadaraka barony sidaty anareo ka fa tia lelilely isanandra fa ty mampiasa kapoty fa koatsy zay bobonareo misy be kabodronareo misy be voakabodro misy be felo be ny sanany baka fa mahita anareo iny ty hatiky ny lehilahy iny fa felo karaha tempany zay anareo mbola hofo mandeha minono kabodron'olo arety ny fahita anao io potroka io mariko lehilahy karaha zay anao lera mibogno io iny silikafe karaha misy karaha tetesola zay mipatriko anareo mbola hina fo andeha ina voton'olo vo mandray vita boka ao vavadraby ty feno tetesola c'est normal feno tetesola hadrako. Mais bon, Zéné, en tout cas, bonne soirée, bonne nuit à Naroudjan. Bisous, bisous.